Kare kare ng'aki yarenge, ng'aki obogima bwarenge kare? Obogima bwarenge obuya, bwarenge abanto banchaine, abanto bamenyene ebinto bakoria, bakoria omo- omonto oyomo eng'ombe ekonyenywa, abana ba ense yonsi ekoria aria emenyete, egento kiabo nyuma yabo, ekoragera yonsi akoenana chinyama chinyama chinyama. Na bono ng'aki obong'iti bono bwabeire re rero obong'iti mboro? Ogochi korigereria, omonto akoragera mwaye. Akorigereretie nomo momura oo, nomomura oo agokorigereria buna okoragera, buna akoragera. Tari gokoa? Tari gokoa, egogotebia na egento nkoria na eke na eke, tagokwana akobisa. Tumetoka mbali, mabonde na milima, mpaka tumefika hapa, bw'omong'ina Maria Malienga osababu. Omong'ina oyo nere mosubati omwabo Arisi osababu omonene, nere orerete Arisi. Arisi abiaretwe. Ehe. Ehe. Esani esani nere ntagete ndagochi esani nere nda Ong'wenya? Esani tiga ndagochesera esani ere iga iga, gose nonyemanye esani eye. Ase esani eyio egotera moigwete Alice nigo akorera mosubati omwabo okorokwa Marienga. Marienga nere oyo. Marienga nigo bwoye nigo ere sigisi ime kipsigis. Aba mumesema inaitwa? Hiyo jina ni ngumu lakini ni ndani huko. Tumemtafuta, tumempata. Omong'ina, ng'aki okorokwa? Ng'aki okorokwa? Ng'aki okorokwa? Ng'aki okorokwa? Ng'aki okorokwa? Marienga. Ehe. Marienga omwana o sababu. Marienga omwana o sababu. Naye omonene. Ninche omonene omwabo obiaretwe sababu omonene. Omonene. No. Otiso mitaganrobera. Ehe. Igoro otiso. Otiso minto omwabo sababu omwabo Marienga. Ehe. Naye omonene ng'o ogokobwatia? Ninche omonene. Ng'o ogokobwatia? Tai nakwete. Oyo ogatato. Kwabebire. Otiso nomomanyete. Atuya. Nyang'au. Nyayo na omoiseke. Na Nyayo na omoiseke. Bonsi batato iga bare chinyomba ibere. Chinyomba ibere? Ee, chinyomba ibere, abamwamu na abarabu. Ninche omonene obo. Naye omonene obo. Ee, ninche omonene ntangete kobiarwa. Emi- omwaka omwa noinyore omwaka kwaiboretwe, noinyore omwaka kwaiboretwe? Omwaka naiboretwe. Ekebande keria kiaye ehe. Marianga nabiaretwe. Ehe. Marianga. Ehe. Ningomanyete buna mogoegetwa. Ndoche iga igo oibe oiboire mwaka elfu moja mia kenda ishirini na mbili, yaani omwaka elifu eyemo na kianda ibere ibere, 1922. Omwaka emiaka ikomi na ibere. Igo bono, igo obwate emiaka mia moja na ine. Mia moja sitini. One, obwate emiaka emia na inye. Emiaka na inye. Eh, eribu, yaani emia Emia. na inye. Emia na eribu. Yaya, emiaka yago bono iga, bono iga 2026, mia moja, mia obwate emiaka mia moja na ine. Emiaka mia moja na inye. Ero, eh, ng'aki oigwete koba emiaka eywo? Ere emenge. Eh? Nyasaye atorendire na atoigetie. Ehe. Nyasaye gotoikia nere otomanyete. Bono totebie ango ng'aki kwamorerete Alice kera arenge, ng'aki Alice akinete? Alice omino, Alice omino, ng'aki giakinete, ng'aki naye omorerete? Mbwenu inche namorerete Alice, Alice omwana o sababu agoterwa, ninye ngotera. Ninye ngotera Alice omwana o sababu. Igo miaka ya nyanya yetu imepita, imekuwa miaka mingi, ana, anajaribu kukumbuka miaka yake saa hii. Alizaliwa mwaka wa 1922, miaka 104 iliyopita. Kwa hivyo amebarikiwa, ameishi na ameona mengi. Omong'ina Mayenga ororire amange ase ense eye. Torochi amang'ana amange? Eh? Amange. Ehe. Chingige chikacha, chingige inge ni chingige. Chikaribu kora richiko ria ori mogondo. Ninche ngoseria. Naye ogoseria? Kare. Kare erio bono nabo naroche. Aye namatuko abakarenge. Esani eye nonyemanyete? Esani eye nonyemaete? Esani eye neya Alice omino, esani eye neya Alice omino, ate aterete buna abanto nkomoita bare. Alice, eeh mayenga. Ng'o oyo ore komoita bono? Eh? Ore nki are komoitera? Ehe, ririrogo? Nki akomobuni? Abana are komoboria. Agwegareirie abana, angotigere omong'ina oyio abana bakomorenda, bakomokora kende gionsi. Omong'ina omomura oyio akamogura, arigie omwana obo. Iga bono ng'aki gwachete aa? Korwa bonyakoni mpaka sigisi ime. Emiaka yaye namanyire. Amache naseito mbonyakoni, naende menyete na ase menyete bono na Esigisi. Abana mbarenge obwate? Abana mbarenge obwate? Chuchune, narorire chuchune. Maria Marienga chuchune. Aye okweba ee gaki, ng'aki karwa anga amaiga abaya okwania kwania anga abanyakoni baikonge. Mama ominto mama ominto tarwete akagenda, akagenda risabu, boisanga, boisanga rogoro nenge amache, noo mama noo mama arwete. Twachiire bono, twabeire abasigisi. Mwabeire abasigisi? Twabeire abasigisi. Ngokwana ore egesigisi? Inche, ee naki ngokwana. Ekegusii giantamire. Ekegusii giakoremeire? Ehe, ndoche na omong'ina bwa ekanisa ore. Noche na omong'ina bwa ekanisa. Kanisa, noche na Yeso, Yeso nagenderete gokorenda ama. Bono omong'ina baba baba Maria Mayenga sababu, emiaka eye gwaikire nki oratebie Nyasaye? Nakorire emenge. Abana bane bonsi bati bataganete, basokire. Basokire. Banyonde abana babo chinyomba chiabo, kera omonto bono bwoye bamenyete. Bono omonto, akorokire ekabira yaye, Bono buna nkorokwa Marienga, abana bane bakorokwa ba Marienga. Nyasaye tore Nyasaye, omonto okinete ense eye, Nyasaye. Nyasaye nigo achete amoe omoika, omoika bosa, agatonga ense, agatonga ense obokabira, bono egento obokabira lakini Nyasaye atongete. Nyasaye namanyete abare abarenge abatang'ani, na abarenge abanyuma. Nyasaye noyo omanyete, abaya na aba- na ababe. Ile ile osimo ilikuwa ina rekodi pia, simu rekodi nayo pia. Aye osimo. Ah, sawa, ah, we, sawa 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 sawa. Bono aye baba, ase ng'aki esiri ya nki kiagerire, ng'aki kwabeire gokwerenda emiaka eye yonsi mpaka gwaikire emiaka eye ng'aki, ng'a emiaka eye iga emenge iga, ng'aki kwabeire gokwerenda mpaka bono okororekana ore chinguru ore emiaka mia moja zaidi ya mia moja, lakini ore chinguru. Nyasaye yantong'ete. Nki okoria? Nkoria amabere, nkonyora enyama naria. Nkoria ore enyama? Ehe. Ebinto na ebinge nkoria, engoko ntari koria, nayoka, chingoko tindi koria ngoko. Tori koria ngoko? Esukari nkonywa ore? Esukari nero nkonywa. Echae? Echae. Ehe. Nero nkonywa. Wow! Iga naki akorokwa? Aria? Aye torobwa. Iga iga, ebagoteba akorokwa ng'aki, hapa inaitwa? Naende buna gani? Oriche, Iga. Oriche Besei. Oriche Besei. Mana. Le? Lendele. La? La? Kabukoros. Kapkoros. Kapkoros. Sasa we bono orwarete ng'a ng'aki oigwete, orwarete ekero twakonyorire ng'aki oigwete, orwarete? Orwarete? Gaki eh. Nki nki abana bamino Atuya, Otiso omino, Nyang'au omino, abana bamino korwa aria banyakoni korwa ikongo aria, nki orabatebi? Ng'aki oratebie abana bamino, eh mbakorigereretie iga aria. Eh bono batagete bakoigwa batebi barigerie eka noche iga aria, batebie ango bono kwana ango natuya. Na abana ba Arisi omino. Arisi o sababu okumete gusii, omanyekanete gusii, ogo ore gotera buya, nki oratebie abana baye, nki oratebie omorugi bwa Arisi ase ekamera ere? Iga ngotebi abana baye, bakine buya, naende baro ba- banywe abakungu abaya, babiare abana abange. Baroke abana bamwabo Otiso, buna bare korokwa, baroke abana abang'ina moke, buna bare korokwa, bamwabo Otiso ominto, abana bamwabo, mama ominto, tata ominto, yabiarete abakungu, yanywomete abakungu babere. Robina. Abakungu babere. Oyo ng'aki bare korokwa? Abamare korokwa Nyanchoka, Nyanchoka nere ombiarete. Marianga erieta erio, neriane narogetwe na ase tata, bono ngasokia rende buna chuchune. Chuchune. Chuchune noo ngokwera bono. Bono, omong'ina Marienga, oyo narisia omino, ogotera buya, eh. Ehe. Risia omwana o sababu, inki bono omong'ina oyo are komobunia? Buna akorera iga ase esani agoteba marienga ominto, omong'ina oyo nkong'ita are, inki inki omong'ina oyo are komobunia? Ogotera. Gwoka iga? Oko bare gotera? Are gotera obuire obuire ense. Obuire ense, akamo akaigwa endamwamu. Akaigwa endamwamu na naki abwo abwo na omochie oito abwo omochie oito. Omong'ina oyo nigo are zaidi ya emiaka mia moja, lakini akili yake iko sharp, anakumbuka vitu mbaya. Eh, oche abande mogoika emiaka sabini, emiaka themanini, muma mumeanza kusahau. Omong'ina oyo zaidi ya miaka mia moja, lakini anakumbuka. Ni mnyonge, lakini memory yake very sharp. Omong'ina Mayenga Maria Osababu, nere mosubati omwabo Junior Arisi Osababu, oria moroche Arisi akorera ase esani na Maria ominto, omong'ina oyo nkong'itare. Eh! Ng'aki nonyorete Arisi omino ekero agokwa? Kero omino nonyorete Arisi omino ekero agokwa? Ninchimanyete. Ngai kwarenge? Nonye narenge. Nonye narenge nonye komorora. Buna akogireka. Akogireka? Akogireka naende ocha moyo. Ocha moyo. Namotura amate omwana ominto, omwana ominto timoka. Nare are moyo. Bakamwena, nkamanya gotebigwa buna mwana omwana omino okomoroka abana bago Naratize omwana omonyange, omonyange oyio na omonto ore gotera, ore gotera ogotiso, ogotiso omwana omonyange, ise omonyange are korokwa Bono intwe na abagusii, abagusii bono basire, basirire, bono egento korokwa abagusii tokorokwa bono. Omong'ina Maria Mayienga. Maria Marienga. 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 Marienga na enchogu. Marienga na enchogu? Na enchogu korwa Marienga. Marienga. Osababu. Osababu. Omwana o Sababu omwana o Nyaberi. Omwana o Nyaberi. Nyaberi Siro. Nyaberi Siro. Nyaberi noyo ng'o orenge? Nyaberi Eh. oyo o Siro. Oyo o Siro. Nere omwana o Siro. Ore chinguru sana, nakumirie okoinyora. Okogamba buya nonye ko nonye tobwati nguru buya igo, okoba emiaka yago yabeire emenge. Yabeire emenge. Eh! Yabeire emenge, emenge ekero nabiaretwe, Eh. chinchogu iga chiarenge inse. Chinchogu? Chinchogu. Chiare kogenda inse, chiare goita abanto. Nabo chiarenge bono nkamanya konyora abana ba- baisa, abaisia bakaba abamura, tokaba inse. Kere kero okoiborwa ko chin kere nkwarochi kere chindege chigocha chigwete igoro igaa chindege, chindege, kere chindege chiachete chigwete igoro aa. Chindege nigo nchigwete tochiroche, iga tochiroche buna chikogenda, na chigochi togochia koreka ekebaki. Mogochiroka ekebaki? Twagochiroka ekebaki, nchiare kogunda iga, twagochiroka ekebaki. Bono. Ekebaki keruka kiana goteba amang'ana kiana gotera, kiana gokwana amang'ana ense, ekebaki ekio, ekebaki ekio nakio abanto. Omong'ina Mayienga, omong'ina Marienga. Omong'ina Marienga erigo nkorekani Mayienga na Marienga, omong'ina Marienga, eri Marienga emineti chinchogu, nigo agoteba nigo aiboretwe engaki eywo chinchogu nigo chiarenge ense, ense nigo yarenge teri buna ere rero, chinyang'au chiarenge emenyama ao ao. Ching'iti chi'orosana. Ching'iti chi'orosana. Chiabuchete. Naki oroche ense yachenchiri bono? Bono nchiasirire. Nchiasirire. Bono omosongo achete ekero tosarogetwe, abana barogetwe erieta erio ria abasongo. Abasongo. Ching'iti chikagenda. Fundi wa mitambo nombwaterete amang'ana aya boronge? Sudi, Eye ne history, ntobwati monto onde bwensi bono igo oratotebie amang'ana omong'ina oyo agototebia. Ntobwati monto onde bwensi, omong'ina oyo nigo aiboire, eke na ekebande kiaye eke, eke na ekebande kiaye, akorokwa omong'ina Maria Marienga. Chuchune ning'o bono? Chuchune. Chuchune. Ng'o? Omogaka bwa omochie. Omogaka oye nigo akorokwa Chuchune, nigo ase anyomire iga igaa Sigisi igaa yaani ime ya etwacha atambe ime ya Sigisi nigo anyomire Sigisi abana baye, no abana baye abana abana. Abana baye bare ense yonsi. Aiboire 1922 pole pole, ng'ange korende. Na ni kama nakoa hiyo kuja tu kuja kwa kamera tu kuja mus kuja eh ndio inche omosaidie. Takomi loliot, kakobek. Interview eye naroche buna ne enkong'u ekiagera omong'ina obeire emiaka emenge, lakini ototebirie amang'ana ya eng'encho ototebirie ng'aki ense yarenge, oyo omosubati omwabo Alice Osababu nere omonene, nere ore orerete Alice Osababu nere orerete John Alice Osababu. Inki bono, toma amaiga amaiga gochia abanyakoni rogoro. Abankogenda, abangokwana, Tobakwanie. intwangaini. Mwangaini. Twanchaine na abagusii baito. Na abagusii baito. Aminto minto. Nkobanyete buna minto neye neye, nyarebe na nyarebe, momura ominto are gose omogaka one are. Abakere, ekabira yabo bare. Nkoborie omong'ina Maria, Inki oratebie abasubati babwate baria banyiomire, ng'aki orabatebie ng'aki bara ng'aki babwenerete komenya ase enyomo? Abana bane bari abasubati, nimanyete koboria chinyomba chiabo, nchimanyene bamanye na abachokoro bane. Bono abana bane bakinirie abachokoro, Bakinirie aba. bakinirie abana, bono abana bane bono, babeire abamura, Babeire abamura. batenenire bakwana, bakoboria erieta riane naki nkorokwa, mbarienge nare korokwa, marienge omwana o sababu. Sababu o Nyaberi. Sababu o Nyaberi. Nyaberi ong'o? Nyaberi Osiro. Osiro. Kare kare ng'aki yarenge? Ng'aki obogima bwarenge kare? Obogima bwarenge obuya, bwarenge abanto banchaine, abanto bamenyene ebinto bakoria, bakoria omonto oyomo eng'ombe ekonyenywa. Abana baye yonsi ekoria aria emenyete, egento ekio kiabo nyuma yabo, gekoragera yonsi akoenana chinyama chinyama chinyama. Na bono ng'aki obong'iti bono bwabeire re rero obong'iti mboro? Ogochi korigereria, omonto akoragera mwaye. Akorigereretie nomo nomo omura oo, nomo omura oo agokorigereria buna okoragera, buna akoragera. Tari gokoa? Tari gokoa, egogotebia na egento nkoria na eke na eke, tagokwana akobisa. Bono inki oratebia aba aba abana bagokina bono nki orabatebie ng'aki babwenerete gokina? Naende tokine buya, banchane ase abo bantugete, na kera batebani ng'a intwe enyomba yaito ne- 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 neye neye. Mbabaisa kobisana. Mbabasa kobisana. Bakwanani buya, batebani ase barwete, buna ngokwana iga, nabo nabo bagokwana. Omong'ina Maria Mayienga. Maria Marienga. Marienga, ng'aki bono nkare gosira-sira rieta eri, omong'ina Maria Marienga osababu, Marienga mosubati omwabo John Arisi Osababu omonene. Nomanyete basubati baminto bamwabo tata. Nomanyete. Basubati bamwabo? Bamwabo tata. Naki bakorokwa? Mare korokwa Tiong'i, Tiong'i nere omogati. Omogati. Bono inki oratebie. Abana nkobatebia ng'a baigwane. Baigwane. Bamanyane, intwe na ekabira na ekabira, mbagoongorana. Mbagoongorana. Mbakwangana. Mbakwangana. Banchane. Banchane. Marwete iga arwete iga na iga, tata arwete iga arwete na iga na bono omanyete esukuru yane tata, esukuru ya tata, tata ominto are korwa Nyaberi, nere orokire erieta erio, korwa Nyaberi. Basi. Omwana ominto nare omonene. Okorokwa? Otiso. Otiso omonyange. Omanyange. Otiso ominto, oyo tata, oyo tata Nyaberi. Nabo abatuya. Mama omino enkoba, enkoba ekamoita. Ehe. Engero yarwete igoro, ekamoaka ekamoita agakwa, ngatigara. Aye bieka? Ehe. Ehe. Bono nga tata na tata moyo arenge. Nomanyete omong'ina okoro omong'ina Robina? Robina ma baba. Robina, Robina nere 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 mama, nere masira yakorwa masira riana ria bwana. Ng'aki ng'aki ng'aki? Masira. Masira, ehe. Bono nigo noyinwe, twaborire chikabira, twaborire chikabira kera omwana ominto, oonchire ekabira. Bono ntori kona koborania ng'a seino ng'a aria, omotebirie buna biane. Wee omong'ina abwate estori engiya sana, estori yago na engiya, yatogokirie, ogotoa obosemia, ogototebia ng'aki tobwenerete komenya, erinde naintwe toike emiaka emenge buna eye gwaikire. Buna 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 banchaine korwa obogima bwaye. Ngendete abana bane babiarie bono ekegori kiaino, mwanchane, amarieta ebirecha nere ekemo, egasi ekorokwa Nyakamba, oyokorokwa Nyakamba na oyokorokwa bamwabo tata. Akorokwa Mabebe, Ma? Mabebe. Mabebe, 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 omo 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 Alice kera akwa, natigete omokaye okorokwa Margaret Alice, na abana baye obakiniri buya, inki oratebie omong'ina bwa Alice? Iga ngotoria bonsi ba ngoteba bonsi na tiga batorane. Mbabase kwangana, mbabase koramana, Nyasaye ekero aroro, akobarenda batorane, naende banchane bagote, Bagote. Bagote na obogotu obuya, na bakorogana abana bamwabo, bakorogana. Esani eye esa esani esani eye nonyianchete? Na Alice. Basi bono omong'ina okwanire, omong'ina Maria Marienga osababu, okwanire amang'ana amaya amange, otemire sana, bono. Bono nkoirana tore gochia rogoro, nkoirana tore gochia bonyakoni, nkogenda tore rogoro ng'aki togotebia abanto ba seino rogoro, ng'aki nkobatebia. Abagusii bonsi. Batebania ring'ana erio riabete iga na iga na iga. Ntagete batebani. Batebani. Mbakobisana. Mbakobisana. Asante, asante sana, asante sana, asante sana. Nyamokune, notagete oche oiranse inche okwane na inche okwane na nti yago amang'ana abere aa. Oyo na omwana bwa Arisi, okorokwa Frida Nyamokune. Ehe, akuchoka hapa. Mbuya ore? Chintroduce kose wewe ni nani na huyu ni nani kwako. Eh. Inche noyo bwarisi. Eh. Inche omokogoti. Eh. Eh. Inche ngoroku Frida, ngoroku Frida. Eh. Frida. Eh, Nyamokune. Omwana obwarisi. Nyamokune, eh, nkoroku Frida Nyamokune. Eh, kwang'inyoire? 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 Nateba ngoroku Nyamokune. Eh. Eh, momura omino. Eh, oria okorokwa Arisi nomomaete? Eh. Oyo na aunty yane akorokwa Marienga. Marienga nere omonene. Eeh nere omonene o sababu omonene pi. Nere orerete baba Arisi. Naende ng'o kwarerete? Bonsi pi? Eh. Ehe. Eh. Bonsi na abanyakoni. Bono, bono, mino mbarenge mwarenge? Eh. Naye bweka kwabiaretwe? Ase emino? Engoba? Ehe. Egaita mama? Egagotiga? Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Igo mama amino asirete ore omoke? Eh. Chinsa echio echio? Omwaka oyio tochieti gokina? Ooh, bono bono ng'o okorerete? Eh. Ooh, igo mbuya. Ehe. Ehe. Ooh. Eh. Ehe. Bono nere ogokinetie. Eh. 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 Nario okorokwa? Marienga bono? Nyanchoka. Ooh, bono naria baba Arisi bachete koiborwa? Ehe. Eh. Ehe. Rike ritang'ani, amarianga nariria Eria kabere. Eria kabere. Eeh. Eria omonyarugoro. Eeh. Oo. Bono, kera arisia asirete, kera arisia asirete, ngwachiete amatanga? Sababu. Eeh. Akorire ki? Kera asirete. Ekero asirete tata. Eeh. Ng'ai nare kobera mbano nare kobera. Noo kwarenge? Eeh. Oo. Okay. Igo mbuya. Baba bakorangeria ekero bakorora ng'a oyo tata akogwera kaa, Eh. bandangeria. Eh. Nache korora rende tata. Eh. Tata Nyaberi. Nyaberi. Oo. Nyaberi Osiro. Nyaberi Osiro. Siro ere nomomaete? Siro Eh. ii Nyaberi. Ere ngwamoroche? Omogaka oyo ndimoroche. Tomorochi? Anoche. Eh. Eh. Nyaberi tata. Eh. Oo. Bono, Atuya, Arisi, Otiso. Nende eyemo. Nende eyemo. Ise ne sababu. Eh. Nanche. Eh. Mwasiro. Mhm. Mwasiro. Oo. Naigure buya gokorora ore omokong'u. Nanyorire narorire omogoko. Ee, nonye ninche narorire omogoko. Abana bagochire bono bagusire. Ee. Nyasaye kobarenda. Amina. Mpaka baigotera. Ee. Igo mbuya nonye intwe twagokire, aye na omuya, naende ntogwanchete, ee. Banyanchete buya. Eh. Banyanchete buya. Bono oyo, oyo nomomaete? Oyo. Tonyoreti? Eh. Kwebire? Oyo momura omino, ore korokwa Arisi, eh naende nere tai, eh. Kwamoinyoire bono? Taiyo, lakini ngotera are. Eh? Abange bakinire, eh, igo mbuya gaki. Eeh mbonyakoni bwa ikonge. Ikonge rogoro, kwanya gochia oo? Kwanya kogenda? Eh. Nkogenda kware. Ehe. Bono ogotera koria aterete. Mbuya mono, aye bono na aunty yane, nomanyete bo? Na aunty yane ore. Inche Ehe. nyakomoka. Eeh, aye bono. Nyakomoka omwabo mama omino. Omwabo tata ominto. Omwabo iso omino. Ehe, eeh. Twarorire buya okorora, na omokong'u ore. Na omokong'u nere. Inki okoria? Nabo ngona nkorera Eh? Nabo ngona nkorera naki, ense etabe buya. Eh bono. Abana ba omwana ominto orenge, korokwa ebirecha bia seito, are omonda. Nonya abana bagosoma, nkobasabera. Amina. Sawa mami. Bono, inki ogocha kwaria? Inche, nabo nkorikire egento. Nkori ore kera egento? Esoda? Esoda nabo nkonyenywa, kera egento aye nabo nkonywa, esirikari nabo nkoria. Inki? Egento kia esirikari yonsi. Egento kia esukari? Oo. Igo mbuya. Bono ngokoretera ande esoda. Mbarogete, nkobasabera, nkobasabera tiga abasabere, bakine bamoroke ebirecha ebiya. Eh bono, nabo ere igo. Asante mama. Tume Ngokwania are ngokwania are. Asante baba. Let me side it up. Asante, asante nyamokushi. Basi, hey, twachagete na omong'ina, bono twakorire interview mbuya mono sana, Nyasaye agosesenie, na inche nseseni rende. Mokobucha buna amandegere. Eh bono. Mokobucha buna amandegere abana baminto ase ba tata barenge, tata ominto abiarete okorokwa sababu nyaberi. Nyaberi. Bono toseseni bono. Akabiara emiaka buna ense yonsi, ase omwana oyo achete. Iga akobucha. Akobucha, ababa abange, buna naye gwachete sigisi iga, ma abanto baga abange bang'ana iga. Asante sana, Nyasaye tiga agosesenie, naintwe tos naintwe bono tosesenie. Nyasaye nere Enkoba ekari baba. Enkoba. Enkoba. Embura ekobua paragagapa. Ekamoita. Enkoba yambwate, agakwa. Asante sana, gaki twakire mbuya mono omong'ina, baba twakire mbuya mono, mbuya mono ase ogototebia estory, mbuya mono ase ogototebia amang'ana amaya, Nyasaye akorende, Nyasaye agosesenie. Asante, mbuya mono sana, thank you so much. Twabwate interview na omong'ina Maria, Maria ngosababu, tokotebirie amang'ana amaya. Mbuya mono sana, thank you so much, asante. Asante sana. Nyasaye atorende. Mbuya. Eeh bono. Asante. Asante.